Nkosi uYesu waseNazarethe, Thixo. Nangolu rhatya, Thixo wam, sicela Nkosi njengoba wenzile mini kwinkonzo, Thixo, ebekuze abantwana bakho, izwi Somandla lishunyayelwe, kodwa Somandla Thixo khawuphinde ezintliziyweni zabo, Thixo, olufumane ndakuhlala neli la tonight. Khawube ngathi uyaqala, Thixo wam, ukuthetha kuze Nkosi kuzukise wena ngokuthetha kwam. Mzimba wam, Thixo, ndiyaphinda ndinikela ngawo, khawusebenze Somandla, Thixo, mboze Nkosi kuglorify wena ngale ntshumayelo, in Jesus name, amen. Singahlala phansi bangcwele. Sibonge utata sebekhona phakathi kuthi nomama. Bendingalindelanga uba abantu bangathi kungecawe bagcwale ngale ndlela. Mandiyibule kakhulu loo nto bangcwele. Kwezinye iindawo xa kungecawe kuyalambatheka kakhulu. Ewe ke, iveki yokugqibela asuke siphinde sibe nayo enye Sunday sisekunye. Mandimbonge uThixo kakhulu ngaloo nto. Umama uLukhozi cela kaze ngaphambili. Kukhona lamqondisi umama endicela ukusenzele wona. Mama uLukhozi kona ya, phambi uba siqale bangcwele, kunomqondiso. Ndiyarhalela le nto yale ncwadi kaNtsikana, ningake niyithathe kancinci. Oh, uThixo unje lo mcimbi kaNtsikana kudala uThixo elinde ude uqajuzwe ibandla ukusukela uba esi siprofeto seBhayibhile somqulu uSathana wathi wasicishilela okokuba kuvele okungekho ngaso, ibe ngathi umqulu iBhayibhile yiyo eyaza kuzotshonisa ilizwe, ukuze inyaniso yokuba iBhayibhile ibizophakamisa ilizwe ibe yiyona ibaluleke kakhulu, into yokuba lazotshoniswa iBhayibhile ilizwe. Ngoku njengoba ndishumayela ngale nto, uThixo bazana bam, kudingeka umntu noba ngumnye ozawulanda imfihlelo akwazi uThixo ukusebenza. Ibandla laseMzantsi Afrika lisemngciphekweni omkhulu. Kudala uThixo efuna ukulikhulula, but bekudingeka umntu ozawulanda ezimfihlelo ezinyaniso zaziwe ngabantu ukuze uThixo akwazi ukulilwela ilizwi. Kumele kube khona umntu olimisa ngohlobo uThixo alifuna ngayo, akwazi ukungqinela izwi lakhe ngaloo mntu. So njengoba ndimile esikhaleni ndinganyakazi, ndifuna le nto icace, ndiyamazi uThixo. Andinothi ndithetha ngaye ngolu hlobo aphinde uThixo ngoku avumele abantu abalahlekisa abantu besithi iBhayibhile yaza kulimaza i-culture yethu. Loo nto kufuneka uThixo andiphindezelele, nam ndimele gqathu ngoNtsikana lo, kuba yonke into yamaXhosa impumelelo yayo ixhomekeke kumazwi athethwa ngabaprofeti bethu bamaXhosa. So kunento ke eyenzekileyo izolo engumqondiso ebonisayo kokuba le mfundiso engoNtsikana nemimoya iyayiva, iyayilwa, qha uThixo seyiqalile ukuyilwela imfundiso kaNtsikana. Mama, khawuthethe, kwenzeke ntoni izolo xa bendibeka ngoNtsikana kaGabha? Mandibulise egameni likaYesu waseNazaretha, amen. Ngoku utata acacisayo aphethe incwadi kanje, cacisa ngoNtsikana, ndiye ndangazi noba ndilele, ndibona kuvela into eyimbumba elilitye engathi lelitye lomlambo emnyama evela ngapha, ithi xa ikufutshane izofika ngakuye ingathi into egityiselwayo ezangamandla, ifike itshayiseke ibetheke entweni, kuvele kutsho isithonga. Ndithi ndisajongile ve kuqhuma umlilo sotsho esithonga. Ngoku utata acacisayo ecacisa kukhona umlilo okuloo ndawo ovuthayo tsha ingathi kutsha eli litye livele kweli cala. Amen. Manditolike ke mama ngokuselapha. Kamnandi uThixo uphinde wandipha igift yokuba isiprofetho iphupha ndilitolike. Ilitye elimnyama xa ufuna eliya litye limnyama leli litye lifine lifumaneka emanzini okanye elwandle. Lisymbolize okokuba ii-water spirits, imimoya yaselwandle, imimoya yamanzi ayonwabanga yile mfundiso kuba ibiva kamnandi i-operator lento ingathi ayaziwa ngabantu. Ngoku bazama icebo lokuyibhlokha but umnikazi wayo seyivele ezilwela. Umama ungene kwinto esiyibiza ngokuba yi-trance, ukuba half asleep and half awake, uboniswe into efihlwe kwabanye abantu. Sendiyithandazele ke ndambulela uThixo ngayo, uThixo amsele umama wam qhomeza ngahlala phantsi. Xa ngaba ke bazalwana le nto kuyacaca uba imimoya iyayilwa, yile nto ebangela uba ndingathi ke ngoku ndingena nzulu kuyo namhlanje, ukwenzela uba imimoya ibone uba asimva siyaphambili. Ndawuqala ke namhlanje bangcwele ndifunde ezi ngongoma zomqulu qha. Andifuni isitori namhlanje, ndike ndasichaza ngaphambili, kodwa ezi ngongoma zezi zomprofeti wokuqala okuthiwa ngumprofeti uKhulile kaMajeke, lo waprofeta ngoNongqawuse, lo waprofeta ngomprofeti uNtsikana kaGabha, lo waprofeta nge-Anglo-Boer War, lo waprofeta ngexesha elizayo apho wabantwana bazoba sele bengakwazi ukukhathalela abazali, apho kuzoba ku-unruly elizweni. Ngulo waprofeta ngoba iinkosi kwawuhamba kuhambe ziphelelwe ngamandla, zingabi naso isidima. Yonke loo nto iprofethwe ngulo tata. Kodwa ke ngoku andizongena kwezo zinto, ndizawungena ekuthetheni kwakhe ngomqulu. Sikwinyanga ekuthiwa ngamagugu, apho sike sibone kwezinye icawe abantwana bakaThixo kuthathwa izinto zesintu zizisa apha ecaweni, ubone uba ngoku kuselebhrethwa isintu endlwini kaThixo ngokwelizwe. Andilwi nesintu, kodwa andiqondi uba iyamnceda uThixo into yokucelebrate iculture ngokwemveli ngokwehlabathi endlwini kaThixo. So ndivumeleni ke ndiqhube ngolu hlobo ndithi yi-heritage month le, si-heritage ngohlobo lukaKristu, lukaThixo, lwenkolo yethu, hayi ngokwehlobo lenkolo yemveli. Silanda amaqhawe wethu thina mzi ontsundu kaXhosa ngale nyanga ya heritage, sibonise izinto ebezifihliwe eziluncedo kuthi bantwana bakaThixo, ezenza uThixo akhwelete zakuphinda zivezwe. Okwesibini, ndiqinisekile mna imimoya ayifuni lento, kangangoba ndilindele ukuthukwa ngabezinye inkolo, ndikulindele futhi ndikungxamele ukuthukwa. Ingathi andizonwaba ndingathukwanga, yoba ngathi lento yam ayinamava, ayinamandla xa intshaba zayo zingayithuki. Haleluya. And izondivuyisa uba abantu bancame idatha yabo, bayothenga idatha bethengela nje ukuthuka mna ngenxa yenyaniso yezulu lenkosi. Izondivuyisa loo nto xa. Xa bedleka abantu kuncokolwa ngam, izawundivuyisa as long bencokola ngam ndithethe inyaniso ebifihliwe ngabani? NgoThixo. Haleluya. Siyamamkela utata wethu esangena phakathi kwethu bangcwele. Ufika utata xa kukhona umqondiso omalunga nemfundiso yale ncwadi eyenzeke izolo, but ke bazochazela utata yinto entle kakhulu ebonisa uba le nto uThixo eyingqina, amazulu athi mandiqhubeke ngale nto. Yimfundiso engaqhelekanga but edinga kakhulu kubantwana bakaThixo. Amen. Okokugqibela bangcwele, before ningene apha, eyona njongo yale ntente ayikuko ukukhulisa aba bantu benkonzo endikhonzisa yona. Xa sendisententeni ndinga zonke inkonzo umuntu angathatha into okubhala bhale ahambe ayonceda nabenkonzo yakhe abangakhanga bakwazi ukuza kule ntente, kuba ixesha liphelile. Ophoswe yile mfundiso akangaphinde ayifumane ngolu hlobo ive ngalo. And kwela kwamoya, umoya wenu nizosala nine-revival. Yimvuselelo nyani le. Xa kuthethwa ngemvuselelo, yinto othi xa uye kuyo uzibatyhile bekudibene abantwana bakaThixo, akukho chuku, akukho krwesana, kodwa uba umoya ingcwele apha ukhona and uyathini? Uyasivuselela. Inkosi mayinisekelele. Alright, ngoku ke namhlanje ndiqala ngalo mprofeti. Injongo yami ndifuna ukuveza abaprofeti bendlu kaXhosa ababelulutho, waza uSathana izinto zikaThixo ezaziphathiswe bona wazithi ukuze ngaze bekho kwamntu owaziyo uba uThixo uke wafika ngenyawo nasemaXhoseni. But uSathana, umoya wakho ka-Antichrist, wayicinezela. Ngoku uThixo uphinda uyivusa kwangomnye umXhosa imbali yesiprofeto samaXhosa. Wonke umuntu oyivayo lento iza kumlifta emandleni, because umtyholi akayifuni lento. Amen. Masini ke bangcwele, ndiphethe kwakhona incwadi ethi Ityala Lamawele ngokubhalwa nguProfessor SEK Mqhayi. Sifuna nje indawo ethetha ngeBhayibhile, sicacisa le nto ecamba apha eMzantsi Afrika thina maXhosa silwa sodwa ngomqulu iBhayibhile, ebekumele uba wonke umuntu ongumXhosa, if ngumXhosa nyani, akakhanyeli iBhayibhile. Bhalwe ngumXhosa ngesiXhosa kumaXhosa, mandiyifundele amaXhosa. Ndizoqala emqulwini qha, zingoma zinhlanu. Ubhala athi laa nto yayithethwa nguNompumza yovuko lwabafileyo ikho, iyakuthi ukuze icace ibonwe ngomqulu iBhayibhile oyakuza uvela entshonalanga uphethwe ziintlanga ezingaziwayo eziya kuphuma elwandle. Nguwani lowo othetha ngeBhayibhile ingekezi, isaxelwa, isaprofethwa, ingekho? 2 maze ke loo mqulu iBhayibhile niwucokise ukukhangela, kuba kuphezu kwawo ukunyuka nokutshona kwesizwe. Kuthethwa apha ngesizwe samaXhosa. Number 4, loo nto ke ayikuba yimbupho, iyakuba lidini elenzelwe loo mqulu iBhayibhile oyakuza. Number 4, kodwa ningazilahli nezincame nina, noko inxenye iyakuba seyithengisa nangabantwana bayo, maze nina ngelo xesha nijonge kulaa mqulu iBhayibhile, niwujonge. Ujonge nasemini nasebusuku, kuba uncedo luyakuvela ngokwaziwa kwawo okukhulu. Le Bhayibhile, lo mqulu ngokugqibela emveni kwalo mfazwe ke, ukuba niwujongile umqulu lowa iBhayibhile, niyakuzuza isicwili sobuntu. Malunga neBhayibhile nobuxoki obuthi iBhayibhile yeza nabelungu izo colonizer, ndilungisa obobuxoki. Emini ndiyithethile ecaweni into ethi abantu abathatha umhlaba ngabantu abeza emveni kwamadoda amathathu akalafika, now ayingazelanga mhlaba, ayijikeleza esiya eIndia, amabini ephuma ePortugal, enye iphuma eHolland. Lamabini aphuma ePortugal aqale ngo-1400 omabini, lesithathu ephuma eHolland, utata wamabhulu, yile endithi ifike ngo-1652 ngomhla wesithandathu kuApril. Lamabini wasePortugal eqale yafika kunenye phako 1400 nguBartholomew Dias, eyesibini nguVasco da Gama, lo waseHolland nguJan van Riebeeck, ekunguye ke endithi isitishi esenziwa eKapa kwindawo kuthiwa iCape of Good Hope. iKapa yayingeyo Kapa, yaqala yabizwa uba yiCape of Good Hope, ithiywe ngabo. Kulapho ke nabantu baseNgilane, baseBritain, abalungu beva intloko wamayelizwe elinamanzi amahle namalwandle amahle nemvelo enhle, beza bona abaseBritani. Ngabo ke abafike bacolonizer isizwe sakuthi saseAfrika, bengaphathanga Bhayibhile, besiza ngokwepolitics, besiza ngokoshishino. Kuthe kwakonakala ngobukho babo elizweni lethu, kwakhona imfazwe abazilwa nenkokheli zamaXhosa, kwavuka imfazwe, waze konakala ke ngoku iculture yethu yademesheka, because bebesebengene zwabhabha, batshintsha imeko yokuphila kwethu yesintu yobuXhosa. Kulapho ke uThixo ngoku avuse lo tata. uThixo uvusa lo tata onguNtsikana ngexesha sekonakele nyani. Sebefikile ke ngoku naba kuthiwa zii-missionaries eziphethe ntoni? iBhayibhile. Ngelishwa bazalwane, ii-missionaries ezeza kuqala zange zishumayele intsindiso, zamisa iChristianity without salvation. Yiyo lento ndisithi akekho umuntu ongachana uNtsikana nombhali onokubhala ngoNtsikana engasindiswanga, ngeke ayi-understande into eyehlela uNtsikana. Yile namhlanje endizonityhila yona. Ababhali abaninzi abasindiswanga, but bangamaKrestu. Xa kufikwa kuNtsikana noMajeke, ezaziprofeto zideep, zinzulu, zifuna ukuqikwa kumntu onomoya kaThixo osindisiweyo. Yaloo nto ndiveza le information, ndiyabona uba bayabalahleka more and more abantu sebebhala. Banintsi ababhali endike ndabaguglisha ndizama ukufumana inyaniso, but even bona. ngamaKristu angasindiswanga. They are not born again Christians, therefore ngeke bakwazi uku-understanda i-mysteries ezize ngoMfekana noMajeke. Then njengoba ndifunda ezi zezingoMajeke, akabhalanga nto ingako uMajeke. UMajeke khange ababone kwaba bafundisi, but uprofethe ngabo beseza. Umntu othe iminyaka emihlanu yonke from 1815, because usindiswe. Abantu bazozibuza uba uNtsikana, why ndisithi usindiswe? UNtsikane ufumane insindiso, pure salvation, ngo-1815 before abhubhe ngo-1821. Ungabala ke iminyaka yakhe esindisiwe ngo-1816, 17, 18, 19, 20 egcweleyo, then ngo-21 wasweleka. So uneminyaka egcweleyo uNtsikane esindisiwe eyi-5. Umuntu ozobuza uba usindiswe kanjani iBhayibhile ingabi ingafiki, ngubani owamamkelisa uYesu? Ndifuna namhlanje ndinibonise uba wamamkela uYesu uNtsikana nini, emamkeliswa ngubani phi. Ndizoyichaza namhlanje loo nto. Yiyo le nto engenawucaciswa umntu uNtsikana ngumntu ongasindiswanga. Inzulu into kaNtsikana kunoba abantu beyicingela, inzulu kakhulu, ifuna umntu onomoya kaThixo. Haleluya. Ningalali bangcwele, mani ndithetha into enkulu kangaka, ningalali. Yazi kushiya ibhedi yakho mani uzole entanteni, vele ubone uba nkosi yam umntu akayanto ayenzayo. Haleluya, please. Alright, ndifuna namhlanje ndithathe lo Ntsikana ke ngoku. Phambi koba ndimthathe lo Ntsikana, mandinixelele bangcwele, kukhona abantu be-special calling. Kukhona abantu be-special calling. Lo Ntsikana kaGabha ngomnye wabantu be-special calling. Ndizokhupha abantu ababini eBhayibhileni be-special calling, ndibadibanise naye, then ke ngoku ndithelekise ubani noNtsikana, ubani noNtsikana, nitsho nibone uba nyhani lo Ntsikana lo othathwa kancinci ngokwasebhayibhileni ukwilevel yoba 1. Kubantu be-Old Testament, ubizo lukaNtsikana kaGabha umCirha lufana nobizo likaMoses. Kubantu be-New Testament, ubizo lukaNtsikana kaGabha lufana nobizo lukaPawulos. Masiyene ke ngoku, ndithi kuni ubizo lukaNtsikana kaGabha ngqwa nobizo lukaMoses. Masiqale kolukaMoses, siye kolukaPawulos, siye kolukaNtsikana, sibone uba ndibafanisa ngaboni and bobathathu. Niyikhumbula imessage yam ye-Third Testament ebendishiya kweentsukwini Testament esithathu kaMoya Ingcwele. Singathi uMoses, singathi yena uye wamela i-First Testament. UPaul wamela kwi-New Testament i-Second Testament. Kutsho uMadikiza, akutsho bantu, ndithi uNtsikana ngomnye wabantu uThixo athe wabagcinela, wabamisela le testament yokugqibela yesithathu. Masiyini ke, ngizoniprovela loo nto ngokwezwi. Masiqale bangcwele ke siye ukubizwa kukaMoses, sikwazi ukuthelekisa nalo Ntsikana wethu, sibone umahluko. Hosanna to the highest. Hosanna. Hosanna to bobathathu aba bantu, uMoses, uPaul noNtsikana, ngabahlanguli, ngabakhululi, zintsika zikaThixo ze-change, ngabantu uThixo aqale ngabo into ebikade ingekho yakhona, ngabantu be-change, ngabantu be-special calling, uMoses, uPaul noNtsikana kaGaba. Masiyeni ke kulo okhoyo eBhayibheleni, lo wethu konyanzelwa uba singatyheli iBhayibheleni kuba ngwantoni? Kwe-Last Testament. Haleluya. Masiyeni ke ubizo luka Moses nobizo luka Paulus nobizo luka Ntsikana, sisihloko sami eso, ubizo lwabahlanguli abathathu, uMoses, uPaulus noNtsikana kaGaba umXhosa. Siqala kuMoses, Exodus chapter 3, ndifundele mntanam uverse 2 up to verse 6. Sithetha ngobizo lukaMoses kwiBhayibhile endala, nothi kunoncoko. Mandifundelwe ubizo lukaMoses. Umuntu ngamnye ke bangcwele kwabantu bathathu kunento evele iqaleke ngaye ebingekho. Sawubona ba yintoni ethe yaqaleka ngoMoses ebingekho, yintoni ethe yaqaleka ngoPaulus ebingekho, kuyintoni iqaleke ngoNtsikana ebingekho. Exodus chapter 3 verse 1. Yes, vala phaqala verse 2. Verse 2. Kwabonakala isithunywa sikaYehova kuye. Okay. Olu hlobo lwabantu alufani nam. Mna bangcwele ukuze ndifumane uYesu kwakusententeni. Okokuqala ukuze ndifumane uYesu ndazilelwa ukudla ngumpostile uNtshakaza wase Faith Mission, because uspiritual father wam ndiye ndimtsho noba ndiphi, as much mandikhuliswe yi-Assemblies of God, uspiritual father wam ngu-Apostle Ntshakaza wase-Apostolic Faith Mission, endathi ndiyitishala eselayo utywala, ndigulelwa ngumntwana kakhulu. Umama uBhango wase-Faith Mission eMthatha kwaLiki wathetha nomfundisi uNtshakaza, ndazilelwa libandla ngondingazinto mna kuziliwe ngam. Xa kuyokhululwa i-fasting kwam kutata uMacingwane, ngumdala wase-Faith Mission, ngumfundisi uNtshakaza umpostile, nebandla lonke laya kwam. Xa lifika kwam lento endiyo yatyhilwa ndisesetywaleni. Uthi umpostile uNtshakaza, nyana lento esiyibona pha kwakho, umfundisi uNtshakaza utyhilwe ngomzwam engekayi kuwo, wabona izinto ezinkulu ezingafani nezinto emele bazibona emntwini ongakholwayo usele utywala. Wathi inkulu into ezoqhambuka apha, izinto ezimoswe nguThixo ngawe. Ndabe ngelo xesha ndazo kwantsindiso. Watata Macingwane manamkela uYesu. Ndathi tata, I'm not ready but ndivile. Bemka ndingakhange ndamamkela uYesu ngaloo mini, kodwa yandilandela into yabo. Ngale mini ndizokwamkela uYesu ke ngoku, yile mini umntwana wam ndandiye kwenza umcimbi wasekhaya, because bendingumntu wesithethe, bendingumntu wamasiko. That's why amasiko ndingafuni umntu ogezela kuwo ocinga uyawazi engawazi. Ngale mini ndizawusindiswa yimini endandisekhaya, ekhaya khulu ezinxako emahlubeni, ndiwenze wonke amasiko ebemelwa ndiwenzile uba ukase saphila. Yile mini ndasindiswa ngayo, ndamazi uKristu. Bekungo-7 in the evening, umntanam exhuzula, seyelehlaza ngokuxhuzula. Ndamthatha wabeshayika kanje, ndaya phaa kwi-altar call, andazi nevesi, ngumfundisi womntu omhlophe kwicawe yaseRak eMthatha, eChristian Church, kwintente eyayihostwe ngabo. Kukufumana kwam uKristu, andazi nevesi. But mna ndakhokhelwa ngumntu, ndiyotywe, ndibuhlabile, endikhaphezela kuKristu, ethi yamkela uYesu, uthi ndiyakwamkela, uyiNkosi nomsindisi, njengoba nisazi ndiyotyiwe. Siyevana? Then olu hlobo ndithetha ngalo, abantu be-special calling, akukho mntu obashumayezayo, akukho mntu uthetha ngoThixo kubo. UThixo uzifikela kubo bekwimo abangakhange bagcina uba yimo yenkonzo. So uMoses ngumntu we-special calling. Akukho mfundisi owaya kuMoses omcengela uThixo. uMoses usedlelweni, but kwenzeka i-miracle embizela phana kuThixo. Those are people of special calling, ngabantu be-change. Kwabonakala isithunywa sikaYehova kuye siselangatyeni lomlilo etyholweni phakathi. Wakhangela, wabona ityholo lisitsha ngumlilo, noko lingade litshe liphele. Wathi uMoses, make ndityeke ndiyokubona lo mbono omkhulu, ukuba kutheni na ukuba ityholo litsha lingapheli. Wabona uYehova ukuba utyekile esiza kubona. uThixo wabiza esetyholweni phakathi, wathi kuye, jonga ke, ababantu xa bezosindiswa kuthetha uThixo. Uba kathethanga kubonakala into emiraculous engaqhelekanga, imbeke kwimo yoba abe nale trance, abe kwimo yongazi omnye aquleke. Abashunyayezwa abo bantu, bashunyayezwa nguThixo uqo, hayi umuntu. Those are people of special calling. Wathi kuye, Moses, Moses. Wathi yena, ndilapha. Wathi, musa ukusondela apha, khulula iimbadada zakho ezo ezinyaweni zakho, kuba loo ndawo umi kuyo ingumhlaba ongcwele. Laqala ubizo ngokuba kukhululwe iimbadada zenyawo. Azoqala uMoses ukusebenza iimbadada zakwamoya. Ibamba apho mntanam. Olu hlobo lwabantu luba nento uThixo aluthuma lona, eyi-change ebikade ingekho, iqalwe ngenxa yobukho bakhe. uMoses imithetho ibingekho, kwathi kwamiswa imithetho, law, imithetho elishumi ngaye ibingekho, kuba ngumuntu we-change. Xa ungekho umthetho kwenziwa nantoni na, kodwa kwaba khona umthetho kuhanjwa ngokomthetho. Make sifunde ke ngoku uMoses ke ngoku uqala i-assignment yakhe ayibizelwe nguThixo ngohlobo abizwe ngalo. Exodus chapter 20 verses 1 to verse 6. Nibambe le mfundiso. Iyake sisi. Verse 1. uThixo wathetha ke onke lamazwi wathi, ndinguYehova uThixo wakho owakukhupha ezweni laseYiphutha, endlwini yobukhoboka. Uze ungabi nathixo bambi ngaphandle kwam. Jongani bangcwele, nijonge laa nto ndithi uNtsikana ubizwe ngohlobo olufana noMoses. uMoses unikwa umthetho okokuba Moses xelela aba bantu bangaze banqule omnye uThixo, ndinguYehova uThixo wabo. Same applies to uNtsikana. uNtsikana into uThixo wamnika yona, uthe makadile nesono emaXhoseni ukuze amaXhosa ayeke ukunqula izinyanya ngelo xesha lakhe. Yabona bangcwele, ndizonitolikela likhona. Aphinde abuyela amaXhosa abafundi bakaNtsikana emveni kokufa kwakhe, beke bayeka tu ukunqula izinyanya. Ikhona ndizoniqotela ebonisa uba ngokwenene ubizo lukaNtsikana nqa. Nobizo lukaMoses lalizokwehlukanisa amaXhosa nokunqula izinyanya, nokunqula izithixo. Phina mina, phina le ndawo ukuzuka mna obambe. NdinguYehova uThixo wakho owakukhupha ezweni laseYiputa, endlwini yobukhoboka. Mayivale mina, mayivale. Uze ungabi nathixo bambi ngaphandle kwam. Uze ungazenzeli umfanekiso oqingqiweyo lokuba ngowayiphi na into emiliswe esezulwini phezulu, nesemhlabeni phantsi, nesemanzini aphantsi komhlaba. Jongani into ebangela uba iBhayibhile iliwe, kukhuselwa lento yezithixo. AmaXhosa awafuni kwehlukana nokunqula izithixo, axolela uba kukuliwe iBhayibhile ngangendlela angafuni amaXhosa ukwehlukana ngayo nonqulo zithixo ezizizinyanya, to be specific. Baxolela uba kuhlanzulwe kutshiswe loo Bhayibhile because bafuna ukuncamathela ekunquleni izithixo ebaxabanisa noThixo loo nto. But bekudingeka umntu ozamela uThixo. UThixo akabethi kungatyhilwanga. Now that ndiyityhila le nto, uyalandela uThixo. Into eyenza amaXhosa iBhayibhile engayifuni, uSathana uyazi uba ngaba kunganqulwa uThixo yedwa, iterritory ayilawulayo kwela kwamoya ngeke aphinda ilawule. Bangambalwa abantu abangengomalungisa, abantu bangangamalungisa. And ithi iBhayibhile kwakwanda amalungisa elo lizwe uThixo uyalisikelela. In our case ambalwa amalungisa, imost yabantu ngabantu abangendawo. So umbuso ofumana amandla ngumbuso kaSathane eMzantsi Afrika, because ambalwa amalungisa. Abambalwa amalungisa abantu bathini? Baphila umngcipheko. Akwanda amalungisa abembala abangendawo, elo lizwe liyaphakanyiswa nguThixo. That's why uSathana engafuni ityhilwe lento. Uva kamnandi umbuso wakhe, ubukumkani bakhe buva kamnandi because amaXhosa abethwe ngentse iphindiwe. Umbuso kaSathana ufumana ubumnandi eMzantsi Afrika because akukho mntu obucontestayo ngenyaniso njengale ndiyityhilayo ngoku. Yeah. Verse 5. Uze ungaqubudi kwezo nto. Jongani bangcwele, andizumisa kuthi uyabona apha eMzantsi Afrika indlela izitatyu ezigcwele ngayo ibe ngathi ku-honarishwa amaqhawe. That is not a good way to honor the heroes. Uba kwenziwe izitatyu elizweni. Laa nto uSathana uvale iingqiqo zabantu yangathi yinto entle xa kwenziwa izitatyu zootata uMandela, izitatyu zezibiko. Indawo enesitatyu, I'm telling you, uyichasile uThixo. Akazifuni uThixo ezitatyu zigcwele eMzantsi Afrika. Yenye yento esiza kuyenza sakuphatha eMzantsi Afrika, one of the things sawugawula zonke ezitatyu oDagon in our country. Zisixolele ii-families, sizawususa zonke izitatyu kwiidolophu zikaThixo. Kumi isitatyu because abantu bangakholwayo ba-end up beyoqubuda phaa kootata Mandela. Abanye bayoxhela phaa, abanye base izinto zabo beyocela phaa kootata Mandela phaa esibhedlele eMthatha. Fika abantu bamgcwela oogqirha phaa, abanye namanesi ekuseni onokuya kwangoko phaa bayonqula utata Mandela. Throughout South Africa kunjalo. Abantu abambona eyihero, bambona eyihero such that bayoqubuda phantsi kwesithathu sakhe. Yile nto ecapha ukuthi uThixo kakhulu eMzantsi Afrika. Ezi zithathu zingaka zisingcolisa isizwe sethu. Uncompromise ukuphatha kwethu. Ndinika imandate, ndinika imandate, ndinika authority. Into yokuqala esiza kuyenza, sikrazula umthetho ochaza uThixo ka-Alice Bailey. Number 2, sigawula zonke izitatu, izitabane noba nangabo tu zona. Ndizama zicaphulele lezokwenzeka. Izitabane kweli lizwe likaThixo azizuba na say. Hayi, akuncedi, sizophatha nje. Incela nto yoba bendisondinoyikisa. Sizawuphatha ngo-2024, andiyibuzi loo nto. And xa siphathayo, yonke into e-antichrist ibeka ecaleni, inclusive of i-gay ne-lesbians, imithetho yazo. Akho nto zokuthengisa umzimba kwelizwe. Andifihleli, take my word. After 2024, mabathengise kakhulu abantwana ngoku. Mabathengise gqithi, umntu akrazule kangakanako. I will be there, not in parliament, but izwi lam ngeke South Africa lingayishukumisi. Uqhomfo lona, deal away nalo. Uqhomfo lwezisu, qhomfa ndigqibelisa apha ku-2023. Phofu abasindileyo kule ntlekele izayo. Qhomfa ndigqibelisa. Uqhomfa isisu sa X. Nazi izinto xa sifike epalamente soziyekisa. Ngo-2024 xa sifike epalamente, 1, uqhomfo lwesisu ecaleni, ukuthengiswa kwemizimba publicly. Sawubamba umntu kobe kuhamba ivena apha ebusuku, banjwa wamntu othengisa intontoni apha. But hayi ke, this country will be undemocratic. If i-democracy kukwenyaniso uThixo, ayo democracy mos le. For that matter, we are going to do away ne democracy, pure democracy. Sizawuphatha ilizwe nge-theo democratic governance. Izoba kudibene i-democracy ne-theocracy. I-democracy yepalamente, i-theocracy libandla. Bazawumetha. Ntoni? Qhomfo lwesisu siyaliphelisa kulo rhulumente wethu kaThixo. 2, thengisa imizimba siyayiphelisa kulo rhulumente wethu kaThixo. 3, i-gays ne-lesbians zodotywa zincam zifakwe ejele. Oh, ndim urhulumente, uyathanda uthanda. Subona ndiselwandile, subona ndiselwandile, ndithetha ndimela uThixo. All right. Phela kube verse nto mama. Verse 5 tata. Dlula nam. Ungazikhonzi, kuba mna Yehova Thixo wakho ndinguThixo onekhwele. Jongani, uba nixelelwe inyaniso, yonke lento eyenza kube nje in our country iqale mhla sathetha idemocracy ngo-1994, epure satanic ka-Alice Bailey. U-Alice Bailey lo nithule njengaye, ligqwirhakazi elikhulu. Imithetho yethu enziwe phantsi kweempembelo zakhe. Nibona kunje asizuphathwa thina yimithetho ye-Illuminati, asizuphathwa yimithetho kamchasi Kristu. Lisekhona ibandla likaMoya Ingcwele, never. Bawuphatha kwasesifile. All right. Yabona Moses, ufana ntoni noNtsekana? Akashunyezwanga. Kufike ntoni? Umlilo, isithunywa sikaThixo ngomlilo. Watsalwa ngantoni? Ngomlilo. uThixo ntoni? Wayomnika umphako wakhe, indoda ye-special assignment, special calling. Siyibona ngezimpawu. Masiye kwesibili, fike nakuNtsikana. Masiye kuPaulos, Izenzo chapter 9 verse 3 to verse 6. Sibona ubizo likaPaulos. Ndibulela ngoko, ndibulela ngoko, Xa ndithetha ndiyaprofetha, ndiyayazi uba is a provocative statement yokuthi gays ne-lesbians. Ndiyasazi uba is a provocative. I am provoking them deliberately. I am prophesying and-contest. Ndithetha into eza kwenziwa nguThixo, and-contest. Bangacontesta bona, babone uba le nto ethethwe nguMadikiza ayizukwenzeka kusini na qa. Izenzo chapter 9 verse 3. Yes. Kuthe ke ekuhambeni kwakhe wasondela eDamasko. uPaulos lo. Waza ngesiquphe wabanekelwa ngenxa zonke lukhanyiso. Wathini? Wabanekelwa intoni? Lukhanyiso. Lukhanyiso. Selijonge ngoku le kaPaul yona into ifana nqwa nekaNtsikana. Uzoyifuna nanzi khona. Ubizo likaPaul yeke. Wabalekelwa ngenxa zonke lukhanyiso oluvela ezulwini. Wawa emhlabeni, weva izwi lisithi kuye, Saule, Saule, unditshutshiselani na? Wathi ke yena, ungubani na Nkosi? Ithe ke iNkosi, John Mangcwele, niyakhumbula uba kuye kwathetha uThixo elangatyeni lomlilo kuMoses, kuthetha uYesu kubani ngoku? kuPaulos. Niyalibona ubizo lwaba, why ndibakhetha? There are similarities in their calling. Yeah. Ithe ke iNkosi, mna ndinguye uYesu omtshutshisayo wena. Jongani, aba bantu balwa iBhayibhile benzakala bekhaba uviko nje. Dlula mntanam. Wenzakala ukhaba imviko nje. Wonke umuntu olwa iBhayibhile ndithi kuye wenzakala ekhaba imviko nje, olwa iBhayibhile engumXhosa wes. Yeah. Waza egubha ekhiphuke umbilini wathi, Nkosi, ufuna ukuba ndenze ntoni na? Yathi iNkosi kuye, vuka uyokungena emzini lowo, woyixelelwa into omelwe kukuyenza. Yeah, ku chapter 9 verse 15 ke ngoku. Verse 15. Yathi ke kuye iNkosi, yiya ngokuba lowo usisitya esinyuliweyo ndim. Jona bangcwele, nantsi into endifuna ukunipha yona ne. Umntu onjengoMoses, uThixo udesignwa nguThixo for the assignment. Kodwa as much as enguMoses, kufuneka kube khona umuntu azosayida ngaye. Xa ikhalaza uMoses elubizweni lakhe, nangu Aaron. Nakubani? uAaron okunceda umkhulwa wakho, nangu Aaron. uPaul as much as ethethe noYesu waza waba nenkwethu. uYesu wayixakwe yintoni ukususa inkwethu kuPaulos? Sele embeke phansi nge-lightning. Intoni ebangela angamkhuphi inkwethu? Umuntu noba ugcotywe kangakanani, kumele kube khona umuntu owenza impartation kuye. Njengoba ndinje, Mna andigcotywanga ngumntu, a human being. Siyabona? Ngenye imini before ndihambe, I will tell you how I got this anointing. Andigcotywanga caweni, andigcotywanga ngumfundisi. And kamnandi mna olwam ugcobo lu-clean. Ngalaa mini ndandiyotyiwe, ndithatha umntana wam ndimsaphaya ndisamkela uYesu. Mna umoya oyingcwele zange ndabhaptizwa mntu. Ebusuku, the very same night, uThixo wafika kum for the first time. Ndingakwazi nokufunda umgca omnye weBhayibhile ndiyi-understand, but ndiyitishala ethisha abantwana namaphasi. Xa kufika eBhayibhileni ndandimncu, ndidom, because iyavalwa iBhayibhile yemimoya so that ungayifundi with understanding, uyifunde nje for luxury. Ndandinjalo nam ndingasindiswa, bendiyifunda iBhayibhile ingenzi sense, ingandi-activate, ingandincedi. Ndibona kungcono kwa inovel, I understand the novel better than the Bible. Kodwa ngalaa mhla ndasindiswayo, andinanekopi yeBhayibhile kwam, ndineculo laseWisile qha. Ndathatha iculo ebusuku ndancamela kulo, ayabi mnandi imibhedesho yangathi ndishunyezwe ngumntu. Kwasekuseni ndiyothenga iBhayibhile endayifunda ngathi ndizobhala examination. That's why ndiyazi kanje iBhayibhile. Kwafika ilizwi lathi Romans chapter 8, Romans chapter 8, Romans chapter 8, ubomi ngokomoya. Kanti kuconvertwa kwam that day so that in my life ndingabi ngumuntu wenyama. Ebomini bam sendibe ngumuntu kamoya than inyama. Ndisenyameni kona, but ndingumuntu wakwamoya. Ndabhaptizwa ngamandla kaMoya Ingcwele the very same night endandisindiswa ngayo. Hamba nam ke, sendinomlilo already. Kusuku lokuqala mna ndisindisiwe, I had fire, but ndingazazi. Kwadingeka uAnaniya nam, as much as ndinelahle, kwadingeka uAnanias ozokwenza impartations ekuthiwe noko unomntu ombeke isandla. Baba babini abantu mna abenze impartation ebomini bam. Ngutata MJ Sithole 1 noBishop PV Ndlebende. UBishop PV Ndlebende wayezondinika uThixo ngaye the gift of miracles, signs and wonders. Tata Sithole nandizofumana kuye a gift of prophecy and evangelism. Into ndingayifumana Tata Sithole mna ntoni? I-gift of prophecy. uTata Sithole bengenalo noprofet umntu, bengenangxaki, beyenza but into yakhe. uTata Sithole bethe uprofeta ngantoni? Ngelizwe, ngebandla. Hence nam ndinje ndadiyazwa naba mandiyothatha la gift yokuprofeta ngelizwe nebandla ne-gift of evangelism. Kwafuneka cause ndizo-operator deep kwi-miracles, signs and wonders. Kwafuneka ndiye kubani? Bishop PV Ndlabende owe-specialize kwi-miracles. Ndayibamba yonke, hence ndinje. So yaba ngoAnaniya bam abo. Ngexesha kugcwele mandithwele bendive ndihleke, because abefundisi belixesha xa uthi bekusebenzisa kakhulu abafasti babuse basuke badiba, hawu ufana nabathweleyo. Ndiye ndayeka mahlekiswa ngaminyaka, ndathi ndizawulinda kude kuvele abathweleyo, kuhluzeke abangathwalanga kwabathweleyo. Ndisihamba noThixo, baphi ngoku? Vula nam chapter 9 verse 15. Bendibalisa nje ngam umzuzwana. Yeah. Yathi kuye inkosi, yiya ngokuba lowo usisitya esinyuliweyo ndim. NguPaul, and khangaphinde uPaul ahambe noAnaniya. Bayandibuza abantu, asikubonanga kuSithole. Akukho nto mna ebindenza ndizinunuse Tata Sithole. I knew what I went to Tata Sithole for. Ndandiza khange ndahamba naye imvuselelo. Tata uSithole udibene nam only xa isemthatha, xa isemonte, ndine-chance yoba ndiyoba ngumthandazi, intercessor yakhe negroup, kanti ndiyofumana ndiyofunxa qha. Khange ndihambe naye. Nangoku abandazi kwiGod's Army, and ngeke bandazi because ayifuni bona. Yam noThixo, into kaThixo ibikwenje qha. Kanti uNdlebende uthe chu nam uhamba nam, xa igqiba into yakhe isilapha sekho uThixo stop now, ndamyeka. Ubhubha ndingasamazi tu. Bendingcwaba last year, I was there, Carltonville. Because oba ngu-Ananimo ndifumana le nto qha sohlukana emveni koko. Emveni koko, God used me in miracles, signs and wonders. USatan wavusa i-false prophets kwangathi senza into enye, wathi uThixo stop it, I will first expose them, then ndikuveze. This is my time. Sokuphatha igama lam emehlweni entlanga. Usisitya ababantu be-special calling benziwa izitya nguThixo zokuphatha izinto zikaThixo ngobungcwele, ngokuthembeka, ngobulungisa, ngothando, ngoxolo nangobubele. Iza lokumkani kwanonyana bakaSirayeli. That is why bangcwele uba sifike endaweni siyadethrona. Ndifike apha elwandile, amabandla asenziwe ekhona. I don't undermine them. Sevan, I am a person of a special calling. If ndifikile, imimoya yendawo iyazi uba ufikile uMadikisa. That's why ndingakhompiti necawe. Ndiba buhlungu xa abantu abasinzwe bezokhompitha nam bengenayo special calling. Because i-special calling ayisosecawe, senzelwe ingingqi. If engingqi ndifikile, ndizobringa i-change in the spirit. Ndishiya abantu endaweni betheni bevuselelekile, because ndidila nemimoya eyenza uba nibe stuck in your salvation. Yes. Verse 16. Kuba mna ndiyakumbonisa ukuba zinkulu kwezinto ezinzima. Bonke abantu ababizwe njengathi bamba ngo-verse 16. Uyimamele nto, uzoyiva le nto. Kuba nithini? Okokuqala usisitya, sevani? Usisitya unjalo kuneload ophinde unikwe yona. Uverse 16 uthini? Kuba mna ndiyakumbonisa ukuba zinkulu kwezinto ezinzima. Jongani bangcwele. Ikhona ma into ibe ntoni? Ibe nkulu but light. Xoxe njengesisitulo. Esisitulo sikhulu but ntoni? Silight. Xa kuthiwa into inkulu iphinde ibe nzima, unayipicture yayo? Yiyo le nto ndinganqweneli mntu odlala ngabapostile abathunyiweyo, because ngeke umelane nephesi. Before senziwe sibe nje nisibone, ndithe kuni, before usuye ebantwini njengoDavid, utrainwa edlelweni, emabherweni, kumabhere nanto nengonyama, uwedwa. Akacingi uThixo azise amabhere nengonyama phambi kwabantu. Usafuna uba kudilwa kanjani nebhere nengonyama. Uqala ugqibe akubona uba ndingakuse ebantwini. We have dealt with the bears and ingonyama. So xa uzosetyenziswa as someone of a special calling, utrainwa hard, because izinto zodibana nazo azikho zincinci. Ungalali, ungalali, because ijile manje. Eyonto ungalala. Yeah. Amelwe kukuziva ngenxa yegama lam. Kuthiwa ukuze usetyenziswe ube sesisitya, kuqale kube khona izinto ezinzima ezinkulu odluliswa kuzo ngenxa yegama labantu likaThixo. Ndiye ndithi xa uThixo eza kusebenza ebantwini bakhe, Ufane thumbu. Ithumbu uThixo uyakucikida akucudise. Ukucikidwa kulula kumnandi kubantu bonke. Akukho phase inzima nje ngeyokucudiswa sokucikidiwe. Xa ucikidwa ungathi ugqibelele njengethumbu lenkukhu or legusha. Ithumbu legusha liyalantukwa, liyagululwa, kuphuma into emhlophe. Uyandiva? Uphinde ngosophuma into emhlophe uligulule kuphumenye, uphinde de kungaphumi kwanto libe mhlophe mpe. Yintoni ikhushwayo? Kunencindi yomntu angeke uThixo akusebenzise engayikhuphanga kuqala iphele tu, kuba umntu unencindi. Into eyenza uba siyothestwa kuyokhushwa laa ncindi yomntu. A natural person inalaa ncindi. Ngeke uhambe noThixo usenalaa ncindi, ivele ivuke into yoba ndingumntu. So uyacikidwa ucudiswe before uThixo agalele into zakhe. Hence nisibona uba man utheni man lo mntu enje. No, ezi zinto zisebantwini zikhutshiwe. Amabhongo uyacudiswa, azikhutshwa kamnandi, ziphuma kabuhlungu. Xa sekugcwala izitadiums abantu besiza kum, uThixo undithembile because laa nto ingumntu, laa ncindi yomntu ayikho. Angeke undinike mna ipodium ndithuka abantu. Nangoku bathi uba ndiyathuka, ndibethe imimoya kwento endizibethayo. Ndibethe uba I love people, but umoya ndithi intaka ibethwa esiqithi. Andibethi bantu mna, qha abantu bazinikele kubani? Ku-Antichrist. Then u-Antichrist usithele ngabo. Xa ndibethe u-Antichrist ezimele ngamasiko, ucinga uba ndibethe amasiko. Ndibethe u-Antichrist ozimele ngamawethu, ingengathi ndibethe amawethu, because intaka ibethwa nesiqithi. Phuma esiqithini, suke siqithi, thethela intaka, ndingakubethi. Siqithi, siqithi, thethela intaka endiyileqayo, ndingakubethi. If intaka endiyileqayo uyayivumela ihlale kuwe, hlala kuyo madiza, head and tail. Andibethi wena nto nje uzimeleze intaka engu-Antichrist endisukelayo, wasithela ngayo, ndakugqebha mfokaba, ndingabethi wena. Ndifuna intaka zimele ngawo siqithi. Niyaziva isiXhosa? Ha? Kuthiwa ndikhohlakele, ndishumana kakubi. Kutsho abantu abazimelise intaka endiyileqayo enguSathana kubo. Ngoku ndifuna intaka bayigushile, ndivuthe kwanto. Khulula intaka usinde kuMadikiza, khulula intaka siqithi usinde kum. Ndakuvuthulula mna, andizukuyeka. Uzemaza intaka endifuna uSathana izimele ngawo, vuthula nobabini. Haleluya. Xesha lithini? Ntsikana ndingamvali namhlanje. Ntsikana ndiyamfuna. Yo, hayi uyandivumela. Ya. Okay. Makasike ngoku apha kuPaul. Kukhona ivesi uPaul adibene ngayo noNtsikana. Hey, niyibambe le vesi. Kunevesi uPaulos adibene ncakasana ngayo noNtsikana. Kunevesi uMoses esesiyifundile adibana ngayo noNtsikana. Ivesi ecommon kuNtsikana noMoses yile kaExodus chapter 20. Ubizo lwabo lusimile, bakhona amavesi asimile. Le verse ethi ndinguYehova uThixo wakho wakhupha iphutha ezweni lobukhoboka, ndinguYehova uThixo wakho okukhupha kwizithethe zamaXhosa. Utsho uNtsikana, uzungabi nathixo bambi ngaphandle kwam, ungazinqula ezo nto izinyanya. Same verse le Ntsikana noMoses. Masiphinde, ikhona ivesi edibanisa uPaul noNtsikana ngubani? Ngu-Acts chapter 17 verse 30. Mayifunde. Hayi mntanam, ndifuna le verse siqale phaa ku-17, ndinibonisa similarities kaPaul noNtsikana. Qala phaa ku-Acts chapter 17 verse 22 and verse 23. Tyele kakhulu le ndawo ndizofunda ngoku. Funa mnam ndibonisa ubudlelane, relationship similarities between Paul and Ntsikana kaGaba. Funda. Verse 22. Wema ke uPawulos esazulwini seAreopago wathi, madoda aseAthene, madoda angamaXhosa. Yeah. Ndiyabona ukuba ezintweni zonke nincamisile ukuhlonela isithixo. Ezintweni zonke maXhosa nincamisile ekuhlonipheni izinyanya. Kuba ndithe ndihamba ndisingasinga izinto enizihlonelayo. Ndithe ndihamba ndikhangela uba amaXhosa la yintoni ayithandayo nyanyana. Ndafumana nezibingelelo ekubhalwe kuso. Ndafumana i-altars, ndafumana i-altars because ayizozibingelelo ezigcwele ilizwe loMzantsi Afrika ezingafunwa nguThixo. Kwathiwa kongaziwayo uThixo, bamula bengamazi. Yeah. Lowo ngoko nimhlonelayo ningamazi, ndinazisa yena mna. Yile nto ndimabhodi ndizokwazisa amaXhosa uThixo angamaziyo. Athe abhala kongaziwayo uThixo, ndizotyhila uThixo ongaziwayo ngamaXhosa uba ukhona uThixo kongaziwayo uThixo, uzowaziwa uThixo, the true God, uzowaziwa ngamaXhosa apha eMzantsi Afrika ngoko ayidala. Yeah. uThixo yena owenza ihlabathi nento zonke ezikulo, lo eyinkosi nje yezulu nomhlaba, akahlali izintempileni zenziwe ngazandla. Hey, yona nto abantu babenecawe bathi banoThixo. Yona nto abantu benemabhongo enkonzo zawo, amabhongo ezindlu, indlu noSathane iyahlala, namagqwirha sikhonza nawo, abaphakathi baphakathi. Indlu eyenziwe ngesitena yeyomntu wonke, kodwa kunendlu angahlaliyo uSathana, yindlu eyinhliziyo xa ukhona. Yona nto ndinixelela uba nale nto yenu yecawe zenu, shame, ngeke nimazi uThixo, nise church minded. Dlulani kumoya wecawe. uThixo these days akahlali ezicaweni, uya naye ecaweni xa unaye. Baninzi abantu abasezicaweni bengenaThixo, besezicaweni akekho ezinhliziyweni, bathi baya kuye phi ecaweni. That's why ningeke nilwe noSathana noThixo ongekho enhliziyweni osecaweni. That's why amagqwirha ekwazi ukukhontrola, athathe imic ahlabelele, limi gqwirha apha lingashumanisi undifundekele, because anidiseli, aninanto ezinhliziyweni. Xa ungenanto enhliziyweni uzocimba ikhona ecaweni. Yeah. Verse 25. Kanjalo akaphiliswa zizandla zabantu. Yiyo le nto abantu bafuna izandla. Wonke umntu ndibeka isandla, tata, Thixo ungakholwa. Eyam into xa senindi-understanda, I'm a man of faith. Le nto unibiza apha ndenzela nina. If uke wana-understanda mna, uphila uhleli phaa. Ugcobo. Uhlobo lwam, if umntu bangefumana ngokubeka izandla entloko, shame. Jongani, njengoba ndilapha ndiyongqala, siyevana, yonke imimoya yendawo yenu isubmitha kum, yonke imimoya yenkunzela isubmitha kum. I-anointing, akukho gqwirha, akho mphakathi, akho devil worship enokumelana nayo. Bayayibona bekude kum. How much more nina ni close to me? Ufuna ukufundiswa, ungadlali ngevangeli, ungadlali ndingahamba nawe bengiculela kanti abandazi bona igqobhozi bashiye ngoba behamba nawe. Intambiso mane ucuma ufuna ukuboka isandla, intambiso anyways, intambiso you serve, you sacrifice your time, you sacrifice amandla, you sacrifice onako, noba imali noba intoni. Ufuna indoda kaThixo isikeleleke ngawe. Tata uNdlebende ndishilo, ndandimisa intente yakhe before ifike, ndenza ii-posters ndingalali iveki yonke, ndingalali, ndimisa iposta ndimseva. Utata uSithole ubeka ishumayela eMdantsane, xa igqiba kushumayela asizolala the whole night, sithandaza sima egephini ngayo. That's how I got the anointing. Besendigcotyiwe, but impartation bemele uba ndiyomseva. Ngeke uyibone intambiso, nguThixo oyikhuphayo akubona uba you have served enough. Ayingolo mntu ogcotyiweyo angathanda yena, kanti wena you are not ready kuThixo. Kananjalo akaphiliswa zizandla zabantu ngokoswele into, inguye nje obanika bonke ubomi nomphefumlo nazo zonke izinto. Kanjalo wazenza ngagazinye zonke inhlanga zabantu ukuba zime phezu kwawo wonke umhlaba, emisa amaxesha abekwe ngenxa engaphambili. Verse 30. Verse 30. Lo maxesha ke ngoko okungazi. Mamela, kongaziwayo uThixo. Amaxesha okungazi kwamaXhosa enqula izinyanya ayiyekwe ngabomi nguThixo. Kungoku unika umthetho ubani uNtsikana okoba amaXhosa mawahlukane nokunqula izithixo, ilizwe lawo lizawuphalala. Ndibuyisa loo nto, ndiyaphinda uba ndinguNtsikana ndonTsikana, but amaXhosa find God ngoNtsikana. Uvusa uMadikiza uThixo, uphinda kwalaa nto kaNtsikana. Benam kuthiwani? Verse 30 cha. Lo maxesha ke ngoko okungazi, amaxesha okungazi abantu mawaphele. Ndinazisa uThixo obengaziwa uThixo, ndiyanazisa, ndiyamtyhila maXhosa. Asiye kuNtsikana ke ngoku. Zeziphi ke ngoku i-similarities between uNtsikana nalamadoda? Mandenze ibali ngenxa yexesha, ze ndikote xa ngaba itshansi yandivumela khona mos xesha. Oh, lihle kakhulu. Masiko. Note ke bantu bangcwele, lo ntsikana lo oprofethwe ngutata umprofeti uMajeke, uthi xa kuzoqala lento yakhe unenkabi yenkomo ayithanda kakhulu ekuthiwa nguHulushe. Untsikana unamakhosikazi amabini. Kwenye inkosikazi uzala uko lobhale incwadi ngotata wakhe. Kwenye inkosikazi uzala uDukwana. Njengoba enamakhosikazi amabini, ukhohlakele uNtsikana kakhulu. Xa ufunda incwadi ekuthiwa yimibengo, imveza uNtsikana enomkhwa, umkhuba wokuthi azifake imbola umzimba lo. Xa efuna uxhaphaza abafazi bakhe, efuna baxhaphaze khona ke le ndoda, aziqabe ngembola enamafutha, athi ndihlambeni bafazi bam. Imagine ke uzohlamba ngamanzi abandayo, imbola enamafutha, ufuna ubaxhaphaza, angababethi uNtsikana. Kodwa uThixo xa wayizisa isiprofeto, wawashiya wonke amadoda ilungile, wakhetha le ikhohlakeleyo, because uThixo akafuni malungisa. Nam ndandilivelethi, ndandingabumelelanga tu ufundisa. Ihambo yam nezenzo zam zazingenakuthi ingangumfundisi lo, kodwa uThixo phakathi kwabafana bebesenza kakuhle, bengaseli, bengatshayi, bengabuli, bengahlexezi, wabashiya bonke, wakhetha otshayayo, walanda ntoni, oselayo, walanda uleyo. uThixo phakathi kwamalungisa wakhetha isonakale, isoyiseke, isohluleki esindini. uThixo phakathi kwamadoda ayiright engabethi bafazi, wakhetha uNtsikana. Hamba nam ke, nama ngoNtsikana ke ngondithanda ngembali kwincwadi kuthiwa yimibengo. Andiphathanga bangcwele kuba ndikho khaya ngoku, but ndiyayazi ngalaa mini uNtsindi azosindiswa kungekho mntu umamkelisa uYesu. Kusekuseni ukobe ukufutshane naye, axa ijonga le nkabe enkobo inguHulushe this day, asuka abone inkazimlo ezimpondweni zikaHulushe, atsalwe yile nkazimlo, kanti uye wafocasa de wa-unconscious. Sithi ke thina ngowangena kwi-trance, waba sehafini yokulala nehafu yokuhlala, i-trance leyo. Wabona amandla kaThixo ezimpondweni zenkomo yakhe, kanti kukuphethulwa kwakhe, impartation of the power of the Holy Spirit. Immediately batshintsha ubomi bakhe. Indoda ke ebehamba ezanto zamaXhosa zemitshotsho, this day izamoyisa into emngenileyo. Uthe esemtshotshweni ebiza izidlalo njengendoda ehlonishwayo elikroti. Wehlala umoya, babhudeka abantu, wathi hleze bendinesiYesu. Waphinda xa ibiza isihlalo, afika lapha, ambeka phansi, wathuleka. Kwenzeke ntoni na kumcirha namhlanje? Indoda iyazwayo namabhongo xa isesitikini. Hlelo ngamandla kaThixo. Phinde yaphakama. Athi hleze nesiyesi. Kwaphinde kwalixesha layo. Ibize zakuyo zesintu. Alapha abafazi namadoda wabo konwatyiwe lo mtshotsho. Atsho amaXhosa, ngiyawazi amaXhosa. Wathe satsho yangathi sho ngamandla kwesithathu. Yatsho le nto yambamba yamthuka. Wathi indigqibile. Wathi le nto ithi mandithandaze. Wathatha amakhosikazi wakhe omabili ebusuku wawushiya umtshotsho phandle nguThixo. Xa ifika emlanjeni weTyume, Tyume River, waqala ngaye wazibhaptiza. Imissionaries zithe xa zifika zifuna ukumbhaptiza, wathi oku ndinako kundwanele. Wahlamba imbola, waclean, wazibhaptiza emanzini ahambayo, Tyume River. Wangena kwinkosikazi yakhe yokuqala, umama kaKobe, wamhlamba imbola, wamhlamba imbola, wammisa. Waya kumama kaDukwana, wamhlamba ingoma, wahamba nayo. Yaqala into kaThixo kwaXhosa. Akasibetha isono uNtsikana ilambali, indoda ebifunyenwe ihlekeza ngexesha lenkolo kaNtsikana, ibixhonywa emthini nalo mfazi efunyenwe ixexeza naye. Badliwe zizilwanyana, badliwe zimpethu, kudlule eceleni kwabo beyilonhlekisa belapho lo mfazi nalo ndoda ebebexexeza. Lento ithi makuhlanjulukwe kuxelwe izono. Ndinazisa ngenkonzo yenhlambululo. Yiyo lento apha ebandleni akukho nkonzo ndishumayela ndifundisa njengenkonzo yokuzihlambulula. Yinkonzo uThixo awayinika uNtsikana, nam endingene esihlangwini zakhe. Kodwa isono saphela do ngelo xesha. Kuthiwa abantu belila, iinyembezi ziqale emnyango ziyothina entla, bengazi uba belilela ntoni, bevuma izono zabo belila bengabuzwanga mntu. Kwehle amandla omlilo kaMoya ongasekhoyo namhlanje. Usidla isono uye epulpiti, usidla isono uyohlabelela. Umlilo kaNtsikana mawubuye, umlilo kaNtsikana kaGabha mawubuye maXhosa, uzowutshitshisa isono. AmaXhosa alimele sisono, siyawudinga la mlilo kaprofethi uNtsikana oyethi umntu esangena emnyango engabuzwanga athethe konke akwenzileyo, ezihlambulula elila. Yayaphi lo nkonzo? Lo nguSathana namamandla asenziweyo isekho. Kodwa njengoba ndiyithetha nje, qala into entsha, kuqala into entsha, kuqala into entsha. La mlilo kaNtsikana owenza umntu ahlale ehlambulula, angahlale esolweni elila. Lo mlilo ubuyile nale nto entsha. UNtsikana uzalwe esithenjini. Uzalwa ngumfazi wesibini ekuthiwa nguNonabe. Umfazi wokuqala nguNoyiki. Uthe semncinane uNtsikana before ke asindiswe, uthe semncinane kwacaba lo mfazi omdala uthakathisa umfazi omncinane, emuka umfazi omncinane uNonabe onguyise kaNtsikana. Kwacaba lo mfazi omdala akazali, akananyana, wayolandwa uNtsikana at the age of 12. Wangumfana woluka, wayithanda ikhatsha yakokwabo, wathanda isintu, wangena kwinto zemilo zokufunda imilo yokukhusela isizwe, wangena uNtsikana kwezo zinto. Before kufike lento seyisazi ikhatsha, unabo ubuntu, uphethe ubuXhosa, ikhatsha yakhe segazini, kodwa zange ikwazi ikhatsha ukukhontrola ukufika kukaMoya. Wathi angafika uMoya oyiNgcwele, salela amakhosikazi amabini naye, kwanyanzeleka ayidivorce inkosikazi encinci, asale nenkosikazi enkulu. Inkosikazi yakhe encinci had to be divorced, edlula into ethi awukwazi ukuba ngumzalwane osindisweyo enamakhosikazi amabini. Ndiyithanda ke le nto xa ndichaza, ithi nangona waye le nkosikazi yesibini wayala, wayidivosa, wayinakekela ngezinto zonke ezizidingo ngokwasenyameni except ubudoda nobufazi qha. Siyokuvaleni. Make ndicaphule ke omnye umbhali ngaye uNtsikana, nimamele. Umbhali ekuthiwa nguSimangaliso kaKhumalo, ele ndamfumana pha kuGoogle. Uthetha ngaye ke kangoba khona indawo endiye ndazilungisa pha kuye. Uthe uHulushe nguKuluse, wathi uDukwana nguDikwanana. So njengomuntu oyaziyo lento endiyaziyo, ndilungise kwayena kulaa nto ayibhale ngumZulu mos, into akaziva kakuhle. YayinguDikwana, yayinguDukwana. Masiyeni ke. Ngumbhali lo, xa ugooglisha kufuna uNtsikana ezofumana ebhalile. Naye ke uyacaba umfo kaKhumalo akasindiswanga. He is not a born again Christian. Ngeke akwazi ukumcacisa uNtsikane ncakasana engenayo laa moya wakhe kuqala wokusindiswa. Okwesibini ngumZulu angomXhosa. So andimtheni, andimbethi. What a good work ayenzeleyo. Congratulations mfo kaKhumalo. Kodwa ke ngoku yekela abantu bayo bayicacise ngokuyazi kwabo. Mandifunde ke amazwi amnandi aphuma kulo mfo kaKhumalo uSimangaliso endim-appreciate-ayo naye as a Zulu person, abhala kakuhle ngomntakwethu, ngotata wethu uNtsikana. Ubhala kanje ke lo mfo kaKhumalo: Visitation by God in 1815, while he was looking at his ox Hulushe, he suddenly spotted an unusual light on its horns, and for a few short moments lost consciousness and fell into a trance. When he regained consciousness, he asked his son Kobe if he had seen the strange light patch on the ox, but the boy had seen nothing. Yile ndawo ekuthiwa wabona inkazimlo enkomeni yakhe, just like Paul. Abantu ababehamba noPaul zange bawubone umbane, beliva kodwa ilizwe. Just like uNtsikane, unyana wakhe uKobe wayikunye naye, but zange ayibone ntoni, i-lightning. Ntsikana entered history when the Xhosa nation's culture had been under constant attack from the Western missionaries teaching. And the Xhosa's political independence had been destroyed by the British Imperial and Cape Colonial forces. UNtsikana lo ungena ke kwimbali yobuXhosa ngexesha isizwe sesihlaselwa kuzimfazwe zabelungu neenkumkani namakhosi amaXhosa. Wayilwela naye into yepolitiki zamaXhosa uba mazingathinjwa ngabelungu. Ulawulo lamaNgesi nabukoloniyali amandla walo wawalwa uNtsikana lo before bekuyaguquka. Mamelani. They did not hear of God for the first time from the missionaries. They had had their own understanding of the existence of a supreme being, uThixo or Qamata, embedded in their own cosmology. Ithi nangona bafika abelungu yayingengobantu bokuqala abathetha ngosombawo umenzi wezinto zonke uQamata, noba bengamazi incakasana njengabelungu abaphethe iBhayibhile okanye abathetha izinto zempucuko, kodwa babevele bona besazi uba ukhona phezu konke onguQamata. Abafikanga belungu ebantwini abangenathixo. They did not hear of God for the okay. According to John Knox Bokwe, uJohn Knox Bokwe ngulona college elapha ngaseBhisho, I mean ngaselantweni eMdantsane. In their ithiwe ngaye, in their heathen state, the Gcaleka believed that there was a God, but they had no way of describing him. They had no idol worship. Mandicacise le nto. Kuthiwa amaGcaleka lo ayikholelwa kuThixo, but engenandlela icacileyo yokumcacisa amchaze, kodwa babenganquli izithixo. They had no idol worship. They believed in the survival of the spirits of their departed ancestors, who they thought had power to regulate their condition of life, could take care of them on their travels, and intercede for them with the being whom they called Amata, God, or uNkulunkulu, the greatest great. It nangona babengenayo ingcaciso egqibeleleyo ngoThixo uQamata, kodwa babesazi babona banabaphetheleli abazizinyanya abahlonipha bona ukuze izinyanya zibathethelele kule supreme being inguThixo, kodwa bengazinquli izinyanya ezi, bezihlonipha ngoba zaziyimediator, zazingumnxulumanisi phakathi kwabaphilayo nabani noThixo, njengoba nakuthi uYesu engumnxulumanisi phakathi kwabani noThixo. Le nkolo yakwantu nqwana lenkolo yamaKristu in terms of mediation. Izinyanya were the mediators between the living and God through the non-living, the ancestors. Ibinjalo into kaXhosa. Nansi ndikoti leyo nqula izinyanya ayikho tu, sozibekho. Yile eyenza kwangena isatanism kumasiko wethu. Nansi ndikoti ayikho. Babezihlonipha izinyanya, bezinika imbeko, bengazinquli, babenqula abantu uQamata qha. The foundation of Ntsikana's faith was therefore laid on a firm cultural upbringing, which was deeply embedded in the life and character of his people. Mamela, kuthiwa ubuntu bakhe nangona wangenwa yilento, zange ubuntu bakhe uNtsikana abubone bu-useless. Wathatha okuthile wakubeka ecaleni, wathatha okuthile wadlula nako. Njengam othe akusindiswa ngalungisa into ethi Izinyanya zikho, izinyanya ngamadimoni engekho. Andizubetha iculture yethu ngento engekhoyo, ndilenza amasindiswa angenalwazi nawo. So uNtsikana was like myself kwi-politics of the present time, wayingene zwapha engayifuni into embi. Nguye owanqanda uNgqika uba makangali uNorharhabe, makangali noNdlame. Wayengayifuni umlo phakathi kwabantu abazalanayo. Nguye wayidibana xa kuthiwa izawuhlaselana kodwa bengamaXhosa, angene phakathi athi uthi uThixo, uthi uThixo umanyano ngamandla, yibani yimbumba. Just like myself oshumayela ubunye bomzimba kaKristu with love, peace and unity. LPU, LPU. Ngeke uhambe noThixo ungenayo i-LPU. Umuntu ohamba noThixo umbona ngoba iintshumano zakhe zine-LPU. Love, God, peace, Jesus, unity, Holy Spirit. L for God, P for Jesus, U for Holy Spirit. Ngumuntu we-Trinity. Kuye one. U-LPU means Trinity in you. Ungathanda abantu becawa yakho kuphela, ungathanda abantu abakunika izinto kuphela. Thanda nongathandekiyo. If you're a man or a woman or a child of God, sukhetha bendlu. Before the eyes of God we are all equal and the same. Isityebi nehlwempu kuye kuyafana, iqaba nofundileyo kuyafana, otshayo nongotshayo kuyafana. God loves us with one love, unconditional love. That's God. KaNtsikana siyavala namhlanje. Ndifuna ke sibuyele ebuntwini. Insindiso isikhuphile ebuntwini. Ngenyanga yamagugu ndilandela amagugu andisakuThixo anganikhuphi la nje. Bonana ke inhlekele. He complained of sin that affected him and others, and from which they needed to turn. More of disciples who gathered around him. Uye angathi niyona, athi si, athi sonile, athi masihla, angathi hlambulukani, ubethi makuhlanjulukwe, sonile. Eqala kuye kodwa enomoya kaThixo omkhulu, athi sonile makuhlanjulukwe, engasifuni sono because umoya kaThixo usichasile isono. Mamela ke, through interaction with the missionaries, Ntsikana deepened his knowledge of the biblical God and true divine worship. Preaching, kuthiwa uye wazidibanisa ke ngoku nabelungu abazimissionaries, njengoba kuthiwa zange nje udibene nabo ekugqibeleni, sesele few years after 40. The missionaries taught him about the Christian God's rejection of polygamy. This made him to divorce his younger wife, Nomanto, but continued to support her. Waye wamdivorsa ke uNomanto, umfazi wakhe wesibini, ngenxa yempelo zelentuka. Yeah. Ndifuna ke ngosive apho ke ngoimoshwa khona into yakhe, Nkosi yami, ndiyibhale phi na Thixo wam, but noba ndiyibona apha ndiyazazi uba ndizoyifumana. Yes. Alright. Mandivale ngelithi akuba ifile uNtsikana, yonke lento yakhe kamoya abalandeli bakhe bayicima, babuyela ekunquleni izinyanya, ekuworshipheni izinyanya, kwi-divination, ukuya emagqirheni bayovumisa into ayisuse kuNtsikana, babuyela kuye abantu. Yiyo lento abantu bevela sele kumbaxa. Abefundisi babuyela esidaleni, bayohamba amagqirha, bamusa kwizithixo. Yonke into ebeyifundiswe nguNtsikana yaphela tu. Yiyo le nto sine-challenge yabefundisi abenza the very same thing ethi iBhayibhile yekeni isisono. Xa ndivala, wathi ngemali kuza uhlanga olunoluyepuyephu obulembu bombona, luphethe umqulu ngesinye isandla, iqhosha engenamthunja. Wathi nilumkele liqhosha, kodwa umqulu niwuthande, niwusebenzise, niwufunde. Ukuphakama nokuphucuka kwelizwe kuxhomekeke kulo mqulu. Asuka amaXhosa akuthatha umqulu athi mawutshiswe abenkolo emveli, athathe imali. Kunjani ngoku? Kunjani? Umprofethi wasilumkisa ngemali. Amabandla achitheka kukuthanda kwemali, amabandla aphelile ngumoya wemali. Wathi umprofethi niyilumkele imali, nithathe ntoni? IBhayibhile. Phakamani. Ndinika amehlo ndikhangele phezulu, phezulu enkosini, ndibone khona abantu bazalwana. Ngenxa yoba sewuzocela umbane, asinoba senza kwa inkonzo uba siyibize abantu bathini. Umbane uzawuhamba ngoku, le nto kuthiwa yintoni? Load shedding ne?